lenhle isuka kuzwane beka kakuhle apho ukhangela uLyle Foster kambe kuzafika umukwana kuqala la kuFoster uzayigqibezela wabhomboloza uZoleka bendithetha le nto kaLyle Foster uthi uLyle Foster ubacelela kudala ndibacenga bacengekile kwathiwa nantsi yayimana kwathiwa nantsi ilema idunywe ngesisulu kambe sidunywe ngelema susa ilema uyibeke ecaleni uthatha isulu Lyle Foster wenze loo nto security ke kuzafuneka ilumke celebrations zabo kungabikho mntu uzawuphazamisa hopefully look at that Foster defenders zimbini phambi kwakhe Mukwana lovely touch Foster gqibezela wababa bomboloza uZoleka Lyle Foster wathi ndiyabulela my goodness me uMzantsi Afrika uzityela itheko ngoku